Hais nyob zoo na, nyob rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, nrog rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau na. Kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsis los live thiab kuv yuav tsis tawm, thiab kuv yuav tsis tuaj hais lawm thiab kuv xav hais tias kuv cia kom cov teeb meem no xaus mus yom. Tab sis kuv muab xav mus xav los, yog hais tias kuv tsis hais, ces tej teeb meem no nws yuav tsis xaus. Vim hais tias lub hauv paus nws yog pib los ntawm kuv yom. Vim yog hais tias nws pib los ntawm kuv, kuv yog tus uas nqua hu rau kom cov neeg muab kuv daim live share mus uas thaum lawv muab tus nus rhawv no ntaus. Es yog li no kuv thiaj nqua hu kom lawv nrhiav kom tau tus nus no tuaj ntsib kuv, es kuv mam li muab me ntsis nyiaj pab nws, kom nws txhob tau noj, kom nws tau noj tau haus, es kom nws tsis txhob txom nyem, kom nws txhob raug lawv tsim txom na yom. Yog no qhov teeb meem no nws thiaj muaj los ntu zus los mus rau thaum uas rhawv, Tsheej Diam tau rhawv. Es thaum kuv nrog rhawv tham kuv quaj quaj kuv kawm tau qhov lus hais tias cov nyiaj nyob ntawm kuv yog 1500. Yog li no, nws yog 1500. Thaum lawv hnov tus lej 1500 no, ces lawv cia li muab kuv coj los mus hais nqe zus ntu zus los mus rau saum YouTube. Lawv rub kuv cov live coj mus tso rau saum YouTube. Ces lawv pib hais kuv tsis zoo, lawv muab cem hais tias kuv niam muab nyiaj coj los mus pab tub sab kom tub sab coob zuj zus, kom tub sab ntau zuj zus. Yog li no cov lus no yog pib ntawm nej sawv daws tag nrho los na, nej cov ntxub ntxub kuv na, los rau cov uas neeg ntxub ntxub kuv tawm tsam kuv na, ok. Ib txhia yog Hmoob Nyab Laj, ib txhia yog Hmoob Nplog. Yog li no kuv yeej tsis xav tias kuv yuav tawm tuaj hais lawm, tiam sis kuv xav tias ces kuv muab clear kiag thiab kom tu kiag yom, kom peb cov teeb meem no xaus kiag mus, es kom qhov teeb meem no ntsiag to tsis txhob muaj lawm. Yog li no nej hais nej tsis zoo siab qhov uas kuv muab qhov nyiaj coj los tso rau saum live, es kuv muab cov nyiaj coj los rho nplawm li ntawd flash no na. Qhov nyiaj no kuv tsis tau xav hais tias kuv qhia khav theeb es kuv coj los sau, los yog kuv muaj muaj plhus, los yog kuv saib tsis taus tus neeg pluag, los yog kuv saib tsis taus tus neeg txom nyem, los yog kuv txhob txwm ua saib tsis taus nej. Yog li no kuv theb cov lus no rov qab rau tus txiv neej uas nws yog nyob ntawm Lauj Nyiaj Pov tus channel YouTube, ok. Lauj Nyiaj Pov, kuv faj cov lus no rau koj na. Kuv hais rau koj, wb yog Hmoob ib yam, yog wb txawj sib hlub ces kuv zoo li koj ib tug muam, koj zoo li kuv ib tug nus, ok. Tus kuv pab ntawd los kuj yog koj ib tug nus Hmoob Lauj, koj ib tug kwv tij Hmoob Lauj thiab. Yog li no koj hais tias koj yog ib tug neeg ntse, paub kauv mais, ok, koj paub kauv mais os. Koj yog ib tug neeg ntse thiab koj paub kauv mais. Yog koj yog ib tug neeg ntse thiab koj paub kauv mais, yog vim li cas koj thiaj cia lwm tus los siv koj tus YouTube ua dog ua dig li ntawd, thiab koj paub kauv mais? Yog li no ces koj tsis paub kauv mais YouTube. Tus kauv mais YouTube no, koj ua tus YouTube no, koj yuav tsum ua muaj laj npiaj, koj yuav tsum ua nws yuav tsum yog koj. Tus YouTube belong rau koj. Yog thaum koj ua tus YouTube nws yog koj lub npe lawm, lwm tus siv yeej tau kawg. Nws siv tau kawg, tiam sis nws yuav tsum tawm nws lub ntsej muag mas nws thiaj muaj cai siv koj tus YouTube na. Qhov no koj txhaum YouTube txoj cai lawm. Yog li no, koj tseem cia ib tug tib neeg uas tsis muaj ntsej muag tiam sis koj tso nws cov lus tuaj threat kuv, threat kuv na, qhuab yuam kuv, ok, qhuab yuam kuv thiab threat kuv tsis zoo siab qhov hais tias kuv muab cov nyiaj coj los tso kuv qhov live es kuv muab qhov 2000 no coj los tso rau saum YouTube. Kuv tsis tau muaj YouTube, kuv tsis ua noj nyiaj li nej na, ok. Kuv muaj kuv hauj lwm khov kho na, ok. Yog li no, nws hais cov lus hais tias nws muab saj hnub rau kuv yom, Suav hnub ib txog ntua hnub tam sim no na, kom kuv tus kheej no yuav tsum tawm ib qho live. Kuv yuav tsum tau los hais kom lawv muab kuv qhov live no tshem tawm, qhov YouTube no tshem tawm kom tag yom. Kuv hais rau koj, faj koj faj mus rau koj tus neeg no na, ok. Kuv tsis yog ib tug poj niam ntse ntse, kuv yog ib tug poj niam ruam ruam li nej hais xwb. Kuv laj ntse os, kuv ruam ruam xwb na, ok. Tiam sis tus poj niam ruam ruam li kuv no nej kuj tawm tsam tas zog thiab ces kuj txhais tau tias kuv kuj ntse kawg yom. Kuv ntse os, kuv ntse nej thiaj tawm tsam. Yog kuv ruam no tej nej yuav tsis tawm tsam kuv na. Kuv hais rau koj na, koj tus txiv neej uas koj tuaj hawv kuv na, koj hais kuv hais tias koj tsis nyiam qhov kuv muab nyiaj los nplawm. Koj twb pom xwb yog tus txiv neej, koj puas tau mus saib lub hauv paus? Thaum pib yog vim li cas nws thiaj muaj qhov xauv? Peb ua neeg nyob no mas nws yeej muaj lub hauv paus ua ntej na. Lub hauv paus ua ntej thiaj los mus muaj qhov lub ntsis os. Nws zoo li ntawd na, ok. Koj yog ib tug Hmoob Mes Kas nyob Wisconsin, koj yog ib tug neeg ntse yom. Koj twb tias kuv yog ib tug Hmoob Mes Kas ib yam, tuaj nyob lub teb chaws vam meej yuav tsum txawj yuav tsum ntse. Yog li no kuv kuj nyob lub teb chaws Mes Kas vam meej los mas, kuv kuj tsis yog ib tug neeg ntse ntse paub paub kuv mais npaum cas, tiam sis kuv paub qhov yog thiab qhov yuav tsis yog. Muab hais los kuv tseem yuav ntse dua koj. Muab hais los na, koj tseem ruam dua kuv. Koj yog ib tug neeg ntse, koj tsis txaus siab tawm koj lub ntsej muag tuaj hais rau kuv na. Koj yog tus txiv neej ntse na, koj paub cai na. Koj Hmoob kev cai ib txwm coj hais tias tsis txaus siab, muaj lub paus thiaj muaj lub ntsis, tsis muaj lub paus yeej tsis muaj lub ntsis. Tsis txhob pib nam lub ntsis na, ok. Yog li no, koj yuav foob kuv rau FBI, kuv tso cai os. Xya hnub na, FBI yuav tsum tuaj txog kuv lub qhov rooj na, ok. Yog FBI thiab Home Security tuaj tsis txog nws kuv lub qhov rooj, kuv saib koj tus ko zoo li dev na, ok. Koj tsis yog neeg na. Koj paub yog vim cas kuv muab qhov nyiaj no coj los nplawm saud? Vim hais tias twb thaum pib na 2005 na, kuv ua dab tsi kuv ua siab dawb paug, siab ncaj qha, dawb paug rau niam cov txiv. Kuv tsis noj leej twg nyiaj, tsis noj leej twg txiaj na, ok. Tus neeg zoo li kuv no kuv ua dawb huv, ua yam ncaj ncees na, ok. Nej thiaj hnov tus lej 2005 os. Yog li no thaum kuv muab qhov nyiaj no coj los hais na, ib txhia Hmoob Nyab Laj thiab ib txhia Hmoob Nplog tsis txaus siab. Nej yeej muab kuv coj los hais nroo nteb, hais tias yog kuv muab nyiaj no pab tub sab kom tub sab coob zuj zus. Kuv muab nyiaj no coj los ua kom nej lub teb chaws tub sab zuj zus no na, kom tub sab coob. Tej no tsis yog kuv teeb meem, tej no tsis yog kuv npa has, ok. Tej no nej lub teb chaws nws yeej txwm muaj tub sab, vim hais tias nej lub teb chaws nws yog lub teb chaws txom nyem, nom tswv noj nyiaj noj txiaj, pej xeem thiaj li dag, pej xeem thiaj noj nyiaj noj txiaj thiab. Qhov no tsis yog kuv teeb meem, ok, qhov no tsis yog kuv problem na. Yog li no, cov neeg yeej hais los nroo nteb los tau ob lub as thiv na, tsis tsum li. Yog li kuv thiaj li xav hais tias kav liam, tiam sis muaj neeg siab phem muab kuv daim duab lub taub hau na, txiav coj mus lo kuv ib lub cev me cab, pom ob lub me nrhab lub paum tib si. Kuv twb tsis chim, kuv twb tsis chim rau nej na. Tiam sis kuv hais rau koj tus uas koj hawv kuv na, xya hnub no na, koj nrhiav kom tau security tuaj, koj muab kuv hem mas kuv ntshai heev li os. Kuv ntshai tshaj plaws thiab kuv cia plig poob tag li. Ntshe kuv tseem yuav thov kom koj pab hu plig thiab os, thiab yuav qaib hu kuv plig thiab, rau qhov kuv poob plig lawm. Tiam sis kuv hais rau koj, kuv tsis tau ntshai koj. Kuv tab tom nyiam ntag. Yog hais tias koj foob ko kuv mus Social Security, Home Security and FBI, yog koj foob kuv tau na, kuv thiaj zoo siab na. Kuv rau siab ntsib koj mus nce xeem no. Thaum kuv nce xeem lawm, ces kuv yuav rub koj lub ntsej muag dev ko thiab. Kuv yuav rub Lauj Nyiaj Pov thiab. Lauj Nyiaj Pov paub paub kuv mais os, Lauj Nyiaj Pov, koj paub paub kuv mais na. Tiam sis koj tus neeg ko na, koj yog ib tug neeg na, koj ua YouTube na, koj ua tsis muaj laj npiaj tsi na. Koj ib chim koj tuaj Hmoob Meskas tog, ib chim koj tuaj Hmoob Nyab Laj tog, ib chim koj tuaj Hmoob Nplog tog. Koj ua li no koj tawm tsam txhua leej txhua tus. Koj hais tias koj paub kuv mais tiam sis koj tus twg ua tsis yog, koj qhuab qhia yom. Neeg qhuab qhia tsis coj li koj na, ok. Neeg qhuab qhia ib tug neeg zoo, nws tsis coj koj tus cwj pwm li koj na. Kuv saib koj lub taub hau mas, koj lub ntsej muag mas zoo li lub ntsej muag nab muaj ob lub taub hau na, uas koj muaj ib tug nplaig no na. es npaj tom ua tus tod tus pem xwb na. Koj zoo li ntawd xwb na, ok. Qhov no tsis yog kuv saib tsis taus koj, tab sis kuv qhia koj tus cwj pwm uas koj coj na, ok. Yog li no, koj hais kom koj tau koj tus neeg ntawd tawm tuaj na. Xya hnub ntawm no kuv yuav tos neb muab FBI tawm tuaj thiab security, home security tuaj na. Yog koj muab tsis tau, ces kuv saib neb ob leeg yog dev, neb tsis yog txiv neej yawg, neb hais tau neb ua tsis tau, ok. Yog hnub twg kuv nce xeem lawm, FBI tuaj coj kuv, kuv mam muab tus txiv ntxawm Thawv no daim live video lawv muab nws tsim txom no coj mus tso rau lawv lub courthouse. Yog li no thaum mus txog courthouse lawm, tus neeg li kuv no pab ib tug neeg txom nyem uas raug kev tsim txom yam li tsis tau txoj kev ncaj ncees dawb huv los na, es txawm txhaum na, kuv mam li pe neb kiag na. Kuv pe neb ob leeg na, kuv thov hawm neb kiag. Kuv cia li cia neb ua huab tais xwb na, ok. Kuv tsis hais ib lo lus li na. Tiam sis yog hais tias kuv muab rau Meskas saib, es kuv pab rau tus neeg dawb huv tus neeg zoo, ces kuv tau koob tau npe zoo heev os, kuv hais li rau neb na. Meskas nyiam cov neeg uas siab dawb siab zoo, muaj lub siab hlub lwm tus, txom nyem pab lwm tus na, Meskas nyiam li no na. Tej zaum koj tus neeg koj lam dag tias koj tua tias koj nyob Wisconsin, tab sis kuv ntsia koj tseem ruam kawg nkaus na. Koj tseem ruam kawg nkaus, koj tuaj hem thiab hawv kuv li ntawd, koj tuaj threat kuv li ntawd. Koj tuaj threat kuv li ntawd yom. Tab sis kuv tsis tau ntshai koj. Yog thaum kuv mus ntawd kuv rub koj tib si thiab. Yuav rub koj tus tsis kam tawm ntsej muag na koj na, siv koj lub me suab tuaj hais na, tuaj hawv kuv. Thiab kuv yuav rub uas nim no koj tus lauj nyiaj pov ko thiab. Koj paub paub kuv maim tab sis mas koj tseem muab koj tus YouTube coj mus rau lwm tus saib, tawm tuaj threat kuv, ok. Tuaj qhuab yuam kuv na, qhov no na koj txhaum ib qho no thiab os. Ua tus neeg es kuv tsis tau muaj teeb meem dab tsi nrog nws, nws cia tuaj hais li no rau kuv na, ok. Thiab tsis tas li no, kuv yuav lob Xab, vim Xab yog tus hais ib tug thiab. Tag nrho cov Hmoob Nplog ib nrab, cov uas tuaj cem kuv thiab, cov tuaj hais tias kuv muab nyiaj pab tub sab thiab tus uas nws hais lus Meskas tsab tsab ntse mas nws hais tias, Good morning, ladies and gentlemen. Hmoob Meskas pab kom ua nim no tub sab tsoob ntsuj ntsuj tuaj. Ok, tus no thiab na, tus no yog ib tug mag thiab os. Thiab tsis tas no, ob peb tug Hmoob Nyab Laj thiab, cov es tuaj hais na, kuv rub neb cov koj kom tas mus nce xam thiab. Kuv tseem yuav hais kom lawv tshawb fawb tus neeg uas muab kuv lub taub hau txiav coj mus tso rau lub uas cev mij cab thiab na. Ok, yog li no, kuv hais rau nej, kuv yog human being, it's human nature, ok. Kuv yog ib tug human nature, kuv muaj siab muaj ntsws, kuv kuj txawj chim, kuj txawj quaj, kuj txawj npau taws ib yam li nej thiab na. Tab sis kuv lub siab, kuv kuj rub kuv lub siab kom ntev kawg nkaus li os, kuv ntev kawg nkaus rau nej lawm. Kuv ntev tau ob lub vij as thiv kiag, kuv ntev tag ua zoo qhia ua ntau daim live hais nej, tiam sis nej yeej ua tas zog tas zog tas zog na. Yog li no, thaum kawg Xab thiaj li tseem tawm tuaj hais tias peb Hmoob Meskas ruam. Yog li no yog hais tias peb tsis pab, es yog hais tias Xab mus tub sab, es yog peb tsis pab Xab, ces Xab tsis txaus siab rau peb, Xab yuav ua plaub rau peb puas yog? Yog li no kuv thiaj li xav hais tias yog nej pom xeeb ntshaw nyiaj npaum li ntawd na, es qhov nyiaj npaum li ntawd xwb nej ntshaw npaum ntawd, puas yog nej tuaj tawm tsam kuv tas zog yog vim nej ntshaw nyiaj xwb na? Yog li no kuv thiaj xav hais tias yog nej ntshaw li ntawd ces kuv mam li tau loo muab kiag 2000, kuv tseem tshuav 2000 na, qhov no kuv thiaj muab coj los flash rau nej tias yog hais tias nej ua tau ib yam li tus txiv ntxawm Rhawv lawv muab ntau pom npaum li ntawd na, ces kuv muab kiag 2000 no rau nej mas kuv thiaj rho los hais tiag. Yog nej tsis hais los nroo nreb los tau ob lub as thiv, es yog kuv tsis tau ua ib daim live rau nej kiag li na, tsis tau qhia tias yog vim li cas na, yog kuv tsis tau qhia qhov reason na, ces yes, kuv cia li muab nyiaj los flash los nplawm mas kuv txhaum na. Tab sis muaj nej ib txhia hais tias kuv zoo li Maiv Lis Kwm no, kuv tsis zoo li Maiv Lis Kwm na, ok. Kuv thiab Maiv Lis Kwm nws txawv deb na. Yog nej tseem muab Maiv Lis Kwm coj los lob thiab mas ib pliag Maiv Lis Kwm tseem muab nej sua thiab, kuv hais li ntawd rau nej na. Nej yeej paub tias nej hais li cas kuv thiaj li rho cov nyiaj ntawd los na, ok. Yog li no, kuv hais ncaj hais tias ntawm Xab ces nws twb thov txim ces tag lawm os. Tab sis kuv daim live thaum kuv hais ntawd kuv twb muab tshem lawm na. Vim rau qhov kuv twb tsis xav tias kuv yuav muab tso, tab sis mas Pheej Hmoo yog tus muab rub mus tso rau tom nws tus YouTube na, ok. Vim nej yeej nyiag kuv cov live txhua daim coj los tso tom nej tus YouTube. Yog li no Pheej Hmoo muab rub mus rau tod, kuv twb, thaum Xab tuaj thov txim kuv twb hais rau Xab, kuv twb hais rau Pheej Hmoo hais tias Xab twb thov txim lawm, ces kom Pheej Hmoo muab kuv daim live no tshem tawm tom nws tus YouTube na. Tab sis Pheej Hmoo tsis tshem na. Yog li no neeg thiaj li muab rub mus zuj zus mus zuj zus mus na. Yog li no kuv hais rau koj na, kuv tos ntsoov sab hnub na, koj cia li hais kom tau FBI thiab hais kom tau Home Security tuaj. Thaum tuaj txog lawm kuv mam ntsib nej mus, peb mam mus hais plaub ntawm xeem. Thaum ntawd kuv thiaj yuav muab tau txoj kev ncaj ncees rau Rhawv thiab, kuv thiaj yuav pab tau txoj kev ncaj ncees dawb huv rau Rhawv, thiaj li tau lub kev uas nws tsim txom lawv tsim txom nws lawv muab nws ntaus na, thiaj tau txoj kev ncaj ncees dawb huv. Ib tug tib neeg na, twb raug lawv muab ntaus na, nws xav maj pw hauv av quaj thov ntuj na, ntsia lub ntuj na. Nej puas tau mus saib nws cov na? Kuv saib txhua zaus kuv quaj txhua zaus, txhua txhua lub kua muag poob. Nej puas paub? Txoj kev kuv pab no kuv tsis yog pab kom nws los tub sab. Qhov kuv pab no vim kuv pab nws kom nws los ua neeg zoo. Vim hais tias pob zaub xwb, tsis tsim nyog yuav ntaus npaum ntawd, tsim txom ib tug neeg npaum ntawd. Nws txoj sia nws muaj nqis na. Ib tug neeg lawv muab koom cov ntaus coob tag npaum ntawd, txoj sia tuag lawm. Yog nws tuag kiag mus na, nej puas paub nws tshom lub ntuj daim av loj tshaj plaws. Txawm tus neeg ntawd nws tuag los nws tus ntsuj plig txawm tu siab, txawm xav txog qhov nej ua phem ntawd na, es nej puas tig los pom qhov ntawd na? Es cas nej tseem tawm tsam kuv tag zog na? Es nej xav li cas? Yog li no, kuv hais rau tus Lauj Nyiaj Pov, kuv tos neb os. Yog hais tias neb ua tsis tau, kuv saib neb tsis yog txiv neej yawg na. Koj ua txhaum YouTube txoj kev cai lawm, vim koj yog ib tug neeg paub kuv maim, koj tsab ntse kawg, tab sis koj txhaum lawm. Yog hais tias koj muab koj tso rau lawv siv es koj tso lawv, tso tawm lawv lub ntsej muag ces ok na, tiam sis tsis tso tawm ntsej muag es koj tsis kuv li ntawd, ces koj txhaum qhov no thiab na. Yog li no, kuv faib ib qho lus ntxiv rau ib tug neeg nws cem kuv hais tias kuv yog neeg siab zoo tab sis yog poj ruam siab zoo yom, yog tus dab ntxwg nyoog na. Koj tus me dab ntxwg nyoog na koj na, koj tsis yog dab ntxwg nyoog os, koj yog dev ntxwg nyoog xwb na, ok. Koj yog ib tug dev ntxwg nyoog xwb na. Tus neeg zoo li koj yog dev ntxwg nyoog es leej twg niam ntso txog koj niag qau xeeb nkab na, es koj cia li lam tau lam tuaj cem kuv na. Es koj lam tau lam hais tias kuv yog poj ruam siab zoo, kuv yuav lub npe poj ruam siab zoo mas, vim koj twb paub tias kuv yog poj ruam ne, kuv twb ruam ne, kuv nyob tawm rau kuv txoj kev ruam ne, es yog koj tseem tuaj hais kuv tsis zoo. Cov poj ruam siab zoo li kuv no muaj tsawg tsawg leej thiab xwb os, tsis muaj coob na. Ntshe koj xav kom koj tau kuv li kuv lub siab lub ntsws no, koj twb tsis tau kuv tus poj ruam no lub siab lub ntsws no thiab os. Tau txij kuv tus poj ruam siab zoo no los ua tau ib tug neeg siab zoo ces kuv siv sij hawm ntau heev li lawm. Thiab kuv pom txij pom txhua, kuv pom ti nkaus tej neeg lub siab tias paub tej neeg coj li cas thiab os. Yog li no kuv thiaj tsis kam ua leej twg tu siab os, vim kuv paub tias luag muaj siab muaj ntsws ib yam li kuv, luag kuj txawj quaj, luag kuj txawj poob kua muag ib yam li kuv thiab, luag yeej ntshaw lub neej zoo ib yam li kuv thiab, luag yeej xav tau qhov zoo ib yam li kuv thiab na. Tab sis koj mas tseem tshaj na, koj zoo li cov niag dab es dev ntxwg nyoog es lauj luag qhov quav qhov zis, lauj luag plab hnyuv noj xwb na. Koj na, koj yog tus neeg zoo ntawd xwb na. Koj tos tsis tau leej twg ua yam dab tsi, koj npaj muab luag noj, lauj plab hnyuv noj, noj qhov quav tib si li os koj na. Kuv hais li no tsis hais tias kuv xav tuaj thab plaub nrog nej os. Kuv qhia rau nej cov cwj pwm, nej coj tsis zoo na, es kuv qhia rau nej xwb na. Ua neej nyob, nyias los laus nyias lawm, nyias loj loj nyias lawm. Nyias yuav tsum nyob tas li nyias txoj kev laus, nyob tas li nyias txoj kev coj. Leej twg yuav ua li cas los lawv ua lawv, tsis yog yus teeb meem, tsis yog yus business. Hais rau tus Lauj Nyiaj Pov, hais rau tus uas thaub qiv Lauj Nyiaj Pov tus channel YouTube, nej twb paub keej keej ntse ntse ne. Nej txawj qhuab ntuas kuv mus ko, nej puas txawj qhuab ntuas nej tsev neeg a? Nej twb qhuab ntuas nej tsev neeg twb zoo zoo lawm los es nej hais rau nej kwv nej tij nej neej nej tsa, lawv yeej yuav nej hais los lawv cia nej xaiv los ua nom lawm los? Lawv xaiv nej los ua nom nej twb ua tus nom tus coj hauv nej tsev neeg na. Yog hais tias nej yog lawm no nej mam tuaj qhuab ntuas kuv. Thaum ntawd nej tsis, kuv pom tias nej zoo zoo heev. Xav nej tuaj ntuas kuv li, kuv yeej txawj caum nej qab thiab kuv yeej txawj caum hais tias Lauj Nyiaj Pov, niag thaub Hmoob Wisconsin ruam npab noj, dab Ntxwg Nyoog, cas koj tsev neeg nyuam qhuav nej ua luaj nej txawj ntse heev, nej tuav tau nej cuab yim cuab neej thiab nej tuav tau nej neej nej tsa nej kwv tij nej tij nej hais plaub lawv yuav lawm ces hnub no kuv tuaj thov nej pab ntuas kuv na, kuv tsis txim txiaj kuv, nej tus me muam ntawm no yog ib tug neeg tsis txim txiaj los yog ib tug poj laib, tsis txawj ua neej li mas kuv thov tiag tiag li, thov nej los pab ntuas kuv lauj no na. Yog hnub twg na nej zoo txaus kuv yeej txawj tuaj nrhiav nej, nej tsis tuaj cem kuv los kuv yeej hais kom nej cem kuv li os. Tab sis mas nej twb xav zoo los, xav zoo hais tias nej twb ntuas tau nej tsev neeg yuav nej hais na, es ua ntej nej yuav tuaj ntuas neeg ntiaj teb na. Thaum twg nej ntuas tau neeg ntiaj teb, nej yuav tsum coj zoo thiab mas, nej coj zoo nej tsev neeg hauv, nej tsev neeg qhuas lawm nej mam li tuaj ntuas na. Kuv hais rau nej, nej txoj kev tawm los YouTube pom tsis tau leej twg muaj qhov teeb meem thiab pom tsis tau leej twg muaj yam dab tsi, kom nej tau nyiaj noj na. Nej puas paub YouTube muaj ib txoj cai li cas na? Kuv mam qhia nej na. Tej zaum nej hlwb tseem yuav tag heev os, kuv mam li qhia nej. Ib tug YouTube no yog hais tias koj nrhiav tib neeg tej teeb meem coj los tso rau hauv koj tus YouTube kom koj tau nyiaj noj xwb. Es yog hais tias thaum koj tus YouTube no nws nce mus txog million no na, thiab koj muaj subscriber coob heev na, koj puas paub thaum lawv interview koj lawv yuav hais li cas rau koj? Lawv yuav nug hais tias koj tus YouTube nce txog 1.9 million tej ntawd, koj muaj subscriber follow koj heev, thaum koj yuav los become ib tug celebrity na, koj puas paub lo lus celebrity mas? Nej tsis paub pob yom, tab nej tseem ruam heev kuv mam qhia nej. Lo lus celebrity no txhais tau hais tias thaum koj los ua ib tug neeg muaj muaj mom thiab nrov npe na, thaum koj nrov npe lawm na, es lawv yuav los nug interview koj hais tias koj tus YouTube channel no koj qhib los ua dab tsi no na, es koj yuav hais li cas? Koj yuav hais rau lawv hais tias kuv qhib kuv tus YouTube no vim hais tias kuv qhib los nrog tib neeg sib ceg thiab kuv qhib los es muaj tib neeg cov problem coj los hais hauv no es kuv nrog lawv tawm tsam kuv cem lawv xwb os. Koj paub, cov neeg YouTuber thiab cov neeg ua YouTuber no na, thiab cov neeg nyob ntiaj teb no yuav ntsia nej na, thaum nej interview, lawv interview nej ntawd na, es lawv ntsia nej na, neeg ntiaj teb yuav ntsia nej thiab. Cov tib neeg nim no uas lawv yuav saib nej no na, lawv interview nej, nej teb li ntawd ces nej yog tus neeg ruam tshaj plaws na, koj paub los? Lawv qhib YouTube no yog vim li cas? Lawv tsis yog qhib los sib cav sib ceg lawm. Lawv tsis yog qhib los muab lwm tus tib neeg coj los teeb meem coj los tso rau hauv YouTube los cam thuam los cem os. Meskas tsis nyiam li ntawd na. Yog koj yog ib tug neeg nyiam solve problem, es koj qhib ib tug YouTube, tib neeg muaj kev txom nyem, muaj kev quaj ntxog txog kev pab, los yog koj qhia tib neeg ntiaj teb txawj ua zaub mov noj, los yog koj qhov skill, koj qhov talent na, koj muaj li ntawd koj qhia rau neeg ntiaj teb. Thaum koj muaj tib neeg subscriber koj coob coob, koj muaj follower na, thaum koj muaj follower, thaum ntawd koj nrov npe lawm, lawv interview koj, koj muab tau qhov luj ntsiab tseem ceeb, koj thiaj muaj nuj nqis. Lawv thiaj tsis ntsia koj zoo tus neeg ruam na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg ua li ntawd xwb ces lawv Meskas hais tshaj li cas? You are a drama, a drama maker no xwb na. Koj yog ib tug neeg nyiam drama tshaj plaws, nyiam teeb meem tshaj plaws, koj muab lwm tus teeb meem coj los ua kom koj tau nyiaj noj. Meskas ntsia koj lwj daus tshaj plaws li hos, Meskas saib koj tsis muaj nuj nqis li os. Koj twb tsis muaj nuj nqis npaum lawv daim ntaub khib nyiab so ko taw na. Nej paub li ntawd. Nej saib kuv tus no zoo li ib tug poj niam ruam, tab sis kuv tsis ruam na. Yog muab hais los no tej zaum kuv lub hlwb yuav khiav deb dua nej os. Tab sis txawm li cas los kuv hais tau lo lus siab lo lus qis, lo lus yog thiab tsis yog los nej yuav. Yog kuv hais lo lus twg ho txhaum nej lawm los kuv thov txim. Tab sis yog hais tias kuv hais yog, thov khaws coj mus ua neej, txhob siv nej tus cwj pwm li ko rau lwm tus ntxiv lawm nawb mog. Yog kuv, kuv thiaj los qhia nej li no xwb. Tab sis kuv tseem zam txim tau rau nej mog. Kuv tsis chim rau nej, qhov no yog kuv qhia me me xwb. Kuv twb tsis qhia ntau ntau, kuv tsuas qhia kom nej thim xav thiab kom nej paub, coj nej tus cwj pwm tom. Thiab tsis tag li no, kuv yuav tos koj tus Hmoob Wisconsin ko tshwm koj lub ntsej muag na, tshwm kiag koj lub ntsej muag tuaj nrog kuv tham. Yog hais tias koj foob FBI ces tsis foob na, kuv yuav tos ntsoov koj. thiab xuas Home Security. Kuv twb tsis tau threat leej twg, thiab qhov nyiaj ntawd twb tsis yog rau Nom Tshooj qhov. Rau Nom Tshooj qhov, rau Nom Tshooj twb tsis los zaum nws kuv ib sab no ne. Rau Nom Tshooj twb tsis tau muab los zaum kiag nws kuv ib sab no hais tias, here $2,000, I give to you, okay? Rau Nom Tshooj twb tsis hnov Nom Tshooj hais ntawd na. Rau Nom Tshooj nyob rau Nom Tshooj puag tim Washington DC na, White House na. Hais rau koj no muaj kab mob 19 thiab, tej FBI thiab tej Home Security ntawd tsis muaj sij hawm los quav ntsej txog peb tej teeb meem nyob saum no na. Tej teeb meem no, home, it's like freedom of speech. Freedom of speech xwb, kuv yuav hais li cas hais tau, nej yuav hais cas nej hais tau na. Tiam sis nej hais nej tsuas hais kom yog yog cai xwb na. Tsis txhob npav qhov yuav tua leej twg, threat leej twg, ua phem rau leej twg, yuav npau leej twg xwb na. Yog li no kuv twb tsis tau ntawd na. Tiam sis koj tus neeg ntsej muag, tsis kam ntshav ntsej muag na, es ntsej muag ruam tsa ntse. Koj hais tias kuv na, nim no niam uas muab qhov nyiaj ntawd coj los ua kom nej cov neeg tim koj sib tua na yom. Koj yog tej txiv neej yawg tab sis koj txwj ntxwv ntxaiv kawg thiab os. Koj coj koj cov lus tsis tus lawm na, koj tsis yog txiv neej os. Tsuas hnov poj niam ntxeev lus xaiv, poj niam ntxeev xaiv pim mas tseem ib nyuag zoo saib zog na. Tab sis yog txiv neej ntxeev no nkaus li ib nyuag su siab zog lawm, tsis zoo saib kiag li na. Yog poj niam coj mas poj niam ua tseem zoo saib os. Tab sis kuv xav tias koj yog tus neeg paub cai, kuv ntsia koj kuj tseem ruam kawg thiab. Koj paub yog vim cas? Ua cas kuv los hais tau nej li no? Vim tias nej siv nej lub siab lim hiam na, nej lub siab phem lawm. Ntuj thiaj tsis pab nej, nej thiaj hais lus yuam kev rhuav na. Ntuj hais lus, ntuj hais tias nej yog cov neeg siab phem xov txov lwm tus xwb, nej tsis muaj lub siab dawb siab zoo, ntuj thiaj cia nej hais nej cov lus phem tag na. Yog no kuv thiaj ntes tau nej cov lus tag na. Tab sis koj paub, hais rau nej peb tug ko, kuv zam txim tau rau nej na, kuv tsis ntxub nej. Tab sis qhia rau nej ib txhia neeg nej tsis nkag siab, nej xav hais tias kuv zoo li Maiv Lis Kws muab nyiaj coj los nplawm. Kuv tsis zoo li Maiv Lis Kws, Maiv Lis Kws nws nyob nws chaw, es nej txhob muab Maiv Lis Kws coj los hais os. Nej muab Maiv Kws los hais tsam ib pliag Maiv Lis Kws ua plaub rau nej thiab na. Ho ntawm Xab ces Xab twb thov txim ces twb tag lawm. Ntawm Xab ces kuv tsis muaj dab tsi nrog Xab. Thaum txij thaum kuv los muab cov nyiaj ntawd los ua li ntawd ces twb yog nej muaj tshaj qhov tshaj. Tau ob lub vij nkaus, kuv muab share rau nej ob lub vij na, ob lub vij nkaus nkaus na, es nej twb tsis tsum li na. Yog li no, kuv thiaj xav hais tias nej tseem muab kuv lub taub hau, ib tug neeg tseem muab kuv lub taub hau txiav coj mus rho kuv lub cev, me cab lub cev me cab na. Yog kuv mus hnub twg kuv nce xam ces kuv nqa tag nrho tej no mus hos. Kuv nqa tag nrho tej no mus coj mus ua pov thawj los tham thiab nej tej lus nej cem kuv, nej tej comment nej sau cem kuv na. Kuv yuav muab coj mus tso rau tom tod mas kuv mam li nrog nej sib hais ib qho zuj zus mus. Kuv yog ib tug poj niam zoo no tab sis kuv paub qhov siab qhov qis, kuv paub qhov yuav yog tsis yog, qhov yuav tau noj tsis tau noj, qhov twg yuav txhaum tsis txhaum os, kuv paub qhov siab qhov qis na. Tus Hmoob laj lim kev cai los kuv kuj paub qhov twg qhov yuav yog tsis yog. Kuv tsis yog ib tug neeg tsab ntse, tab sis kuv tsuas hais raws qhov tseeb xwb. Peb ua neeg nyob no yeej tsis muaj leej twg yuav yeej txoj cai thiab yuav dhau txoj cai ib sim neej li os. Ib yam li peb nyob teb chaws Amelikas no peb yuav tsum obey lawv qhov law na. Yog no, kuv hais rau nej, yog nej tsis nkag siab, kuv mam qhia kom tag kuv lub siab rau nej na. Nej paub yog vim li cas kuv pab rhawv na? Tej zaum nej tsis tau paub txog nws kuv lub neej yom, es nej twb xav tawm tsam kuv thiab nej twb xav tias kuv yog ib tug neeg tsis zoo. Nej paub tias tau txij thaum ib tug tib neeg nws los ua tau lub siab zoo thiab pom lwm tus txoj kev hlub, es pom lwm tus lub siab ntuag thiab tsis ntuag. Kuv nyob sab nraum no xwb kuv tsis ntsia nraum daim tawv lawm na, ib tug neeg zoo li kuv no, kuv tsis ntsia tib neeg nraum daim tawv lawm. Kuv ntsia tib neeg hauv lub siab ti nkaus hauv lub siab. Kuv ntsia daim tawv no mus xwb, kuv pom qhov lawv ua xwb kuv ntsia tshab rau hauv tias nws yog li cas lawm na, kuv thiaj pab nws los. Vim hais tias kuv twb raug txoj kev txom nyem nyob hauv kuv lub neej los lawm. Kuv yeej tau raug txoj kev txom nyem, raug txoj kev lwm tus saib tsis taus, iab liam yog tsis muaj tseeb, tiam sis txoj kev yus iab liam lwm tus, nws muaj kev npam, nws khaum tiag os. Kuv twb ntsib kiag kuv twb pom lawm qhov muag lawm, uas tus neeg nws ua tsis zoo rau yus na, ntawd nws tau txoj kev npam na, npam tiag tiag os, tsis yog dag li os. Leej twg ua zoo leej twg tau zoo xwb os, leej twg ua phem leej twg tau phem os, kuv hais ncaj ncaj li ntawd na. Kuv yog ib tug poj niam no xwb tab sis kuv paub hlub neeg mas. Kuv tsis xav tias kuv yuav ua phem rau leej twg li os. Kuv yeej xav kom peb Hmoob sawv daws sib hlub, kom peb sawv daws muaj sib pab, kom peb Hmoob ib leeg txawj hlub ib leeg, ib leeg txawj ua hwm ib leeg. Kuv xav kom peb Hmoob tso peb txoj kev khib, tso peb txoj kev lim hiam, peb txoj kev siab phem. Yus tsis txhob xav tias yus muaj muaj es yus yuav siab phem saib tsis taus lwm tus, es yus yim muaj los yus yim xav kom yus muaj. Tsis txhob coj thiab ua neej nyob no yus yeej tsis zoo tag ib sim neej. Peb paub hnub no xwb peb tsis paub tag kis. Txoj kev hais lus tsis txhob lam tau lam hais lus hnub no, cia tag kis thaum lig koj mam xav. Thaum koj xav koj thim tsis tau koj cov lus lawm. Peb ua neej nyob no thaum koj yuam kev ces koj yuav yuam kev mus deb. Thaum koj yuam kev deb lawm ces nws deb heev lawm, koj yuav tig tsis tau rov qab. Yog li no ua neej nyob no tej thaum yus twb xav zoo zoo ua ntej yus mam hais, qee lub sij hawm yus yeej yuam kev. Rau kuv kiag los kuv yeej tsis zoo tag tag na. Kuv yeej txawj chim li nej, kuv yeej muaj siab muaj ntsws li nej, kuv yeej txawj mob siab li nej, kuv txawj quaj li nej. Kuv yeej ntshaw lub neej li nej, kuv yeej ntshaw lub neej sov siab, kuv yeej ntshaw lub neej kaj siab, kuv yeej ntshaw lub neej ntsej muag luag ntxhi. Kuv yeej xav tau li nej na. Kuv xav tias nej los nej yeej xav tau ib yam li kuv. Tab sis nej paub yog vim cas kuv pab rhawv? Vim hais tias kuv pom, kuv ntshe pom nws lub sij hawm lawv ntaus nws ntawd mob npaum li cas. Yav tag los ntawm kuv lub neej, kuv kuj tsis tau pom Hmoob lub siab phem thiab. Tab sis txij thaum kuv los yuav kuv tus txiv, kuv tus txiv wb sib nrauj, kuv tus txiv nws niam tsis nyiam kuv, vim hais tias kuv tsis yog tus nyab nws niam xav tau. Hauv kuv lub neej, kuv ntsib kev txom nyem thaum kuv yug kuv tus me nyuam. Kuv yeej muaj niam muaj txiv no mas, kuv niam kuv txiv nyob nram yav California. Kuv muaj ib tug me nyuam nyob nrog kuv, me me nyuam qhuav puv hli. Kuv raug yam kev txim txom, txim txom lub siab, uas ntxub ntxaug yam tsis muaj nuj nqis, yam tsis tau ua dab tsi txhaum, yam yus tsis tau ua ib qho dab tsi txhaum, raug txim txom, raug cem, raug iab liam yam tsis muaj tseeb. Tab sis luag tsis paub hauv yus lub siab hais tias yus xav li cas thiab mob yus npaum li cas. Txoj kev hais lus rau lwm tus saib tsis taus lwm tus, tsis txhais hais tias lawv uv nej es lawv zam nej, txhais tau tias lawv tsis mob siab, txhais tau hais tias lawv lub siab yuav zog pob zeb. Nws tsis yog na los. Lawv yeej muaj siab muaj ntsws ib yam li nej, lawv yeej txawj quaj ib yam li nej, vim tias peb yog human nature. Peb yeej ntshaw qhov zoo, yeej xav kom tau tus neeg hlub yus, ntshaw tus neeg hais lo lus zoo rau yus. Lub sij hawm thaum yus txom nyem, ti hauv lub siab, ti nkaus hauv lub ntsws, peb yeej xav tau ib tug neeg hais lo lus zoo, ib tug neeg txhawb dej siab, ib tug neeg hais lo lus zoo rau yus. Thaum yus ntog, yus txom nyem ntawd lawm, peb yeej xav tau ib tug neeg los hais tias koj quaj yog vim dab tsi, koj nyuaj siab yog vim dab tsi, puas muaj qhov kuv pab tau koj, es kom nws cem sab tes los rub yus, los tsa yus sawv. Yus yeej xav tau li ntawd na los. Tej zaum nej xav tias kuv pab tus tub sab, tab sis nws tsis zoo li qhov nej xav. Vim hais tias kuv twb pom txoj kev ua tib neeg ua saib tsis taus, yam yus tsis tau muaj tseeb, lawv luag iab liam yus, yam yus tsis tau txhaum, lawv luag muab pom lub tsis txhaum rau yus. Kuv twb nyob rau qhov xav mus deb deb tuag peb zaug, tiam sis kuv tuag tsis tau. Vim hais tias kuv tshuav kuv niam, kuv txiv hais lo lus zoo txhawb kuv lub zog txhua txhua lub zaus, kuv thiaj li ua siab tawv qhawv. Kuv hais tias kuv tsis tuag kuv yeej yuav tsum ua tau. Tiam sis hnub no cov neeg saib tsis taus kuv, lawv ua rau lawv los lawv ua rau kuv los kav liam lawv ua lawv. Kuv yuav lub siab zoo, kuv yuav lub siab ncaj xwb, tsam kuv tsis tau txoj kev zoo tim no los lawm tias kuv yuav tsis tau txoj kev zoo, kom tim no kuv tsis txhob raug kev npam ntxiv rau lawm tiam lawm. Yog kuv ntsib tus twg, nws txom nyem, raug luag saib tsis taus luag saib tsis, yuav tsis muaj nuj nqis kuv yuav pab nws, kuv yuav tshawb nws, kuv yuav rub nws sab tes. Kuv yuav tsis cia nws nyob li kuv txoj kev uas xav tias yuav mus tuag lub ntiaj teb no tsis xis nyob. Vim tias muaj neeg siab phem coob heev, neeg lub siab lim hiam tob tshaj plaws. Yog no nej tsis nkag siab nej twb xav hais tias cas kuv pab tus neeg quav yeeb. Kuv yeej xav tias peb ua neeg nyob, leej twg los yeej ntshaw txoj kev zoo. Lub peb, tus neeg hais lus zoo rau yus thaum lub sij hawm yus lub zog qaug, los yog yus ntsia saum yog ntuj hauv yog av lawm xwb, peb yeej txawm tau kom ib tug rub peb sab teg. Tiam sis peb Hmoob yeej muaj txoj kev khib, muaj txoj kev lim hiam. Yog hais tias tus neeg twg txom nyem, ces lawv xav tso tus ntawd tag zog. Nej muab xav ib yam li hais tias ib tug tib neeg, nws yog me nyuam ntsuag, es niam thiab txiv tuag tag, es nrog luag tej nyob luag tsis hlub, es nws twb xav tau ib daig nqaij rov qab los noj, xav hnav ib daig zoo los nws twb tsis tau hnav. Es yog hais tias nej cev kiag qhov rau nws, nws laib hnav los yog nws tau noj daim nqaij no nws zoo siab tshaj plaws. Kheev lam kiag kuv tus kheej, thaum kuv hla kuv niam kuv txiv lawv taw rog, kuv mus ib tug nyab, qhov kuv nqis tshaj plaws yog kuv niam thiab kuv txiv ua zaub mov tos, es kuv tsis noj, es kuv tsis nqhis. Tab sis thaum yuav los ua nyab, ib daim qab yus tsis tau noj, yus tu siab npaum li cas, yus nco yus niam yus txiv tus ncej puab qaib thiab yus nco yus niam yus txiv tej zaub mov nco tshav ntuj nrig. Tiam sis nej yog tus neeg tsis muaj kev hlub, tej zaum nej tsis ntseeg txoj kev txom nyem nej tsis paub. Tsam nej pom lawv ntaus no nej thiaj ntsia rau tus neeg quav yeeb. Tiam sis ntawm kuv tus kheej kuv tsis ntsia li ntawd. Kuv ntsia hais tias peb ua neeg nyob, leej twg txoj sia los yeej muaj nqis ib yam, vim peb yog neeg. Txawm hais tias nws xav ua zoo npaum cas los yog nws ua tsis tau, nws txoj hau kev yeej twv, yeej kawg lawm. Yog li no peb yuav tsum tau rub nws, kom nws muaj ib lub neej ntxiv ib zaug, seb nws puas yuav zoo. Kuv xav hais tias tsis hais nej tsis hais kuv, yog thaum yus pab ib zaug lawm, yog hais tias nws tsis ua neeg zoo lawm, txawm yog nej yog kuv los yeej tsis xav pab ntxiv lawm na. Qhov peb pab los yog peb pab kom nws zoo xwb. Tab sis kuv xav tsis txog hais tias cov nej yuav tuaj tawm tsam kuv tag npaum, thiab nej yuav ua phem mus koj, nej twb yog cov txiv neej. Tsis yog nej saib qhov tseeb nej mam li ua, hais lus kom yog lus mas. Kuv xav thov kom tom ntej no, peb Hmoob txoj sia luaj los peb tseg peb txoj kev khib, txoj kev ntxub ntxaug, txoj kev uas tsis txawj hais lus, lam tau lam hais lus, lam tau lam iab liam, yog tsis muaj tseeb los lam tau lam hais os. Yog hais tias muab piav kuv lub neej ntev ntev heev, tau txij thaum kuv ntsia tawm tib neeg thiab kuv twm tau tib neeg lub hlwb, ces tus neeg zoo li kuv no twb ntsib thiab raug sab tshaj nej lawm. Cov neeg ntsib kev txom nyem, nws ntsia nraum daim tawv no mus xwb nws yeej paub hais tias yog tseeb tsis yog tseeb, yog cuav los tsis yog cuav. Kheev lam kiag, muaj ib tug txiv ntxawm nws hais rau kuv, nws nyob Ntsuav Tsiam, nws hu kuv, nws hais kuv tias thaum nws pom rhawv daim nram no, nws saib ib lub hlis nws quaj tau ib lub hlis nkaus, mob siab tshaj plaws. Nws saib thaum twg nws quaj ua rau nws nco txog nws lub qub neej uas thaum ub nws niam tshiab tsis muaj nqaij nws noj muab nws ntaus. Nws hais li ntawd rau kuv. Yog no thiaj ua rau kuv paub tau hais tias cov neeg pab nyiaj rau kuv, lawv yeej muaj lawv ib txoj kev txom nyem, ib txoj kev ntxhov siab nyob rau hauv lawv lub neej, yam lawv qhia tsis tau tawm rau leej twg paub. Tsis txhais hais tias peb ua neej nyob es txoj kev yus mus hais lus saib tsis taus lwm tus, yus ua rau yus kaj siab. Koj lo lus koj coj mus hais yuam kev rau lwm tus lawm, koj yuav thim tsis tau rov qab. Vim rau qhov hais tias lo lus lawv hais tias lub ncauj, lawv hais tias lawv thov txim rau koj thiab lawv zam txim rau koj lawm, tiam sis hauv lawv lub siab nws tsis zam txim lawv mog. Lawv lub ncauj los hais xwb, tiam sis lawv twb tu siab rau koj rau hauv lawv lub siab twj ywm. Yog no peb neeg nyob xav lo lus zoo ua ntej yus mam hais, xav kom dav dav, txhob xav nqaim nqaim, txhob xav rau yus siv hnub no xwb, cia yus coj mus siv kom ntev ntev, kom luag thiaj nco yus, luag thiaj txhua yus. Mus txog qhov twg yus yog ib tug neeg zoo lawm, txawm koj tsis xav mus lawv tej vaj tej tsev los lawv yeej hu kom koj mus lawv lub tsev. Txawm koj mus txog qhov twg koj tsis xav noj mov nrog lawv los lawv yeej caw kom koj mus nrog lawv noj mov. Tiam sis yog koj yog ib tug neeg phem, lawv pom koj ces lawv tuaj ntxub koj. Txog ntawm tej tog tsev xwb los lawv twb tsis xav pom koj lawm. Es thov kom peb pom peb tus kheej, thov kom peb coj kom zoo, thov kom peb txawj sib hlub. Peb sib cav sib ceg no xwb peb sib ceg tsis tau dab tsi. Tsuas yog ib qho nkim sij hawm, tsuas yog ib qho ua kom npau taws xwb. Hais txog ntawm cov nyiaj ntawd, tsis hais tias kuv muab coj los qhav theeb, los yog muab coj los ua saib tsis taus nej, los yog hais tias nej nyob teb chaws txom nyem es kuv txhob txwm ua. Kuv tus kheej kuv tsis xav li ntawd. Kuv txawm xav tias vim nej saib kheej nej twb hais nej, Mis Kas lo lus hais tias you ask for it, you get what you ask. Yog li no, nej twb thov ne, nej twb xav tau, kuv thiaj li hais tias nej xav tau ces nej mus. Vim nej twb hais cov lus ntawd, kuv tsis yog tus hais na. Yog li no kuv thiaj rho 2000 ntawd los, vim kuv tsis tau hais cov lus ntawd, nej yog cov xub hais ua ntej. Kuv thiaj hais rov qab rau nej xwb hais tias yog nej xav tau 2000 ntawd, es nej puav xeeb tsis txaus siab, nej puav xeeb hais tau los ob lub vij no lawm ces nej mus ua tub sab li ntawd ces kuv muab. Yog nej ua tau ntawd tiag kuv yeej muab tiag. Tab sis nej muab cov lus tig rov qab los hais tias yog kuv muab ua kom nej sib ntaus, li tus niag ntsej muag dev no nws hais, kuv tsis tau xav li ntawd na. Yog li no, faj cov lus no rau koj kom Lauj Nyiaj Pov muab xa kom txog rau koj na. Yog hais tias thaum txog rau koj lawm, koj pw rau nroo siab xav, xav zoo seb koj ua yog los tsis yog. Lauj Nyiaj Pov koj los ib yam thiab na, seb koj ua yog los tsis yog. Hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg koj twb paub kov mam li koj, koj tseem tuaj hais lus saib tsis taus ib tug poj niam zoo li kuv no. Yog no kuv twb hais teeb qeej los twb yuav sab koj lawm, tab sis kuv yuav tsis thov txim, vim koj ua dab tsi koj twb tsis saib kuv. Qhov no yog kuv qhia cai me me xwb, kuv qhia kom koj txawj thim xav xwb. Yog tom ntej no koj xav kom peb Hmoob Meskas follow thiab subscribe koj, ces koj yuav tsum tau nyob lub nrab na, mloog ob tog kom tseeb tseeb, ua ntej koj yuav los qhuab ntuas tib neeg. Yog hais tias koj mloog ib tog ua dev cais cua xwb, koj yuav kho tsis tau tib neeg nyob ntiaj teb na. Kuv yog ib tug poj niam ua no tab sis kuv tsis yog lam tau cais cua. Kuv yog ib tug neeg yog yam txwv tsis yog kuv teeb meem kuv tsis kuv kiag ua txog. Kuv yeej tsis xav tias kuv yuav tuaj hais ntxiv lawm, vim cov niam cov txiv lawv yeej cheem kuv. Tab sis kuv paub hais tias yog kuv tsis hais, ces nws yuav tsis xaus, kuv tsis hais nws yuav tsis tag. Yog no kuv thiaj yuav tsum tau tuaj hais, muab xaus kom tag hnub no mus, thov kom tag kis tsis txhob muaj ntxiv lawm. Yog li ntawd, kuv hais rau nej, thov kom peb sib hlub os. Vim rau qhov tias peb nyob nyias lub teb chaws los peb yeej sib hlub tau kawg. Lawv ua tej Facebook, ua tej YouTube no tsis yog ua los sib cav sib ceg. Lawv ua kom peb tau sib ntsib, peb tau sib pom. Thaum twg peb sib ntsib sib pom los peb tsuas nrog kev noj qab nyob zoo. Seb nej teb chaws nej ua dab tsi, peb teb chaws peb ua dab tsi. Yog leej twg muaj kev tsim txawj ntse, kev tsim khwv noj khwv haus, peb sib pab khiav tswv yim, es kom no sawv daws txawj khwv noj khwv haus xwb. Qhov no thiaj yog qhov yuav pab tau peb Hmoob. Qhov no thiaj yog qhov peb yuav khwv tau noj tom ntej peb thiaj tsis txom nyem. Yog hais tias thaum peb sawv daws koom siab ua ke coob, peb sawv daws koom ib lub hom phiaj, peb xav ib yam, peb yuav pab tau tib neeg coob, thiaj yuav tsis muaj neeg tub sab, thiaj yuav tsis muaj neeg siab phem ntxiv lawm. Yog li no, yog vim li cas cov me nyuam es lawv mus ua laib thiab cov neeg mus tub sab haus dej haus cawv, yog vim li cas lawv ua? Vim hais tias lawv muaj txoj kev nyuaj siab, muaj txoj kev ntshav plawv nyob rau hauv lawv lub neej. Vim hais tias tsis muaj tus qhia, tsuas yog muaj cov cem li nej niaj hnub cem no xwb ntag, thiaj ua rau lawv qaug lub zog, thiaj ua rau lawv tsis xav ua neeg zoo lawm, lawv thiaj mus ua neeg phem. Lawv thiaj li muaj tub sab, lawv xav mus ua neeg tub sab nyiag noj nyiag haus. Qhov no yog qhov kaj siab lawm. Yog hais tias peb xav kom tom ntej no peb Hmoob coj zoo, peb yuav tau sib qhuab qhia, peb yuav tau tawm tswv yim sib pab. Kuv xav qhov no yog qhov zoo dua, peb Hmoob thiaj yuav vam meej. Ho yog tias peb yuav niaj hnub sib cav sib ceg sib tawm tsam no xwb, peb tsis muaj vam meej na. Yog hais tias peb yim ua ntau, kev sib cav sib ceg no nws tsuas yog yim ua teeb meem loj, yim ua peb sib ntxub. Tom ntej no Hmoob Meskas yuav kaw lawv lub qhov rooj, ces tej zaum yuav muaj kev txom nyem ntau tshaj. Qhov niaj hnub no muaj ib txhia neeg teb chaws nyob yav ntuj qub qab txawm txom txom nyem. Feem coob yog hais tias lub Hmoob Meskas lub qhov rooj kaw lawm, ces tej zaum thiaj yuav muaj cov neeg txom nyem coob heev. Thaum ntawd nej yuav rov qab los zaum tu siab hais tias nej twb yog txawv txawj txawv ntse, paub kom maim npaum li nej hais, ua cas nej ho los ua Hmoob Meskas tu siab? Hmoob Meskas thiaj tsis pab nej cov pej xeem thiaj rov qab txom nyem tshaj qhov qub. Thaum ntawd nej yuav zaum tu siab vim nws yog tim nej. Yog li ntawd, thov kom nej xav zoo zoo. Kuv paub hais tias nej lub siab yuav loj tsis tau txaus, vim hais tias nej nyob rau lub teb chaws txom nyem. Tej zaum cov muaj nws yeej yuav muaj muaj heev, cov tsis muaj ces nws yeej tsis muaj tiag tiag li. Nws txom nyem ces yeej txom nyem tiag tiag. Tiam sis txhob xav hais tias yuav muab tas ib sim neej es yuav saib tsis taus lwm tus. Ua neeg nyob, tej nyiaj koj txawj siv nws yeej txawj muaj tag thiab na. Tsuas paub hnub no tsis paub tag kis. Tsam hnub no koj nyob kaj siab, tag kis koj tsis nyob kaj siab. Yog li ntawd peb ua neeg nyob sawv daws txhua leej txhua tus yeej muaj nyias ib txoj kev nyuaj siab nyob hauv nyias lub neej, tiam sis qhia tsis tau tawm, hais tsis tau tawm. Vim tias tsis qhia mus los yeej tsis muaj leej twg nkag siab, yeej tsis muaj leej twg to taub. Yog no nyias lam npog nyias cia xwb. Tsis txhais hais tias cov neeg nws muaj txij muaj nkawm nws muaj kev kaj siab ib yam, tseem tsis muaj txij muaj nkawm los yeej nyuaj siab ib yam. Yog li no peb neeg nyob no, yog no tus uas hu tsi, tus hu Nyiaj Lauj los li cas ntawd nws thiaj hu ib zaj nkauj hais tias, ntawd xyov yog nws npe hu cas, nws thiaj hu zaj nkauj hais tias nyuaj siab. Yog no nws thiaj hu zaj nkauj ntawd. Peb neeg nyob nyias yeej muaj nyias txoj kev nyuaj siab mog. Tiam sis yog peb txawm daws txawj sib txhawb, txawj sib hlub sib pab, peb sib kho, tej zaum txoj kev nyuaj siab ntawd kuj txawj ploj. Ua neeg nyob no txawm koj muaj nyiaj npaum cas los thiab tsis muaj nyiaj los nws yeej swb txoj kev koj ua coj zoo, swb txoj kev koj nyob kaj siab. Yog koj muaj lub siab zoo, koj muaj txoj kev zoo, koj muaj txoj kev luag, koj nyob tau kaj siab tshaj. Txawm koj tsis muaj ib pob nyiaj lawm los koj yog ib tug neeg txom txom nyem los yog koj nyob tau nrog cov neeg nws zoo, hais tau lo lus zoo, txhawb yus lub zog txhua txhua zaus, yus muaj siab tshaj, yus nyob tau kaj siab tshaj. Yog ua neeg nyob no txawm yus muaj nyiaj ntau npaum cas los txhob ua qhov ntshaw nyiaj heev. Yus muaj li cas yus siv li ntawd, txhob ua ib tug neeg greedy uas yus xav tau ces yus xav kom yus tau tas li xwb, es tsis muaj faib rau lwm tus. Yus pom ib tug tau ib qho los yus khib khib, tsis txhob coj lub siab zoo li no, nws tsis zoo kiag li os. Yog li ntawd, thov kom nej thim xav na, hais tias nej ua yog los tsis yog. Kuv tsuas hais rau cov neeg nws tuaj tawm tsam kuv thiab cov neeg nws saib tsis taus kuv xwb, thiab hais tsis zoo. Yog li no, kuv yeej pom hais tias Rhawv nws kuj hloov ntau lawm thiab kuv kuj tsis paub tias tom ntej seb yuav zoo li cas. Tab sis txhua txhua zaus kuv pab nws tau los no thiab cov niam cov txiv, cov viv ncaus cov nus cov phauj cov yawg laus sawv daws txhua leej txhua tus muaj nyiaj pab. Tam sim no nws lub neej yeej pauv lawm. Kuv pom nws muaj txoj kev luag ntxhi, kuv pom nws luag tas li, kuv zoo siab tshaj plaws li hais tias kuv pab tau ib tug neeg, thiab peb cov niam cov txiv teb chaws no muaj nyiaj muaj txiaj mus pab tau rau nws. Tam sim no nws ua ib tug neeg muaj txoj kev luag li lwm tus, hnav daim tshiab, nws tom qab no kuv pom nws ntsej muag luag ntxhi tas li, kuv zoo siab tshaj plaws hais tias qhov kuv ua no kuv ua yog lawm. Tseem nej tias tsis yog los lub ntuj yuav pom, kuv mam cia lub ntuj txiav txim tias kuv ua yog los tsis yog xwb. Tab sis txhua zaus kuv nrog nws tham, nws hais rau kuv hais tias nws ua txhaum thiab nws ua yuam kev ua rau nws txaj muag. Nws yeej paub txaj muag los mas ua neeg nyob no. Ib tug neeg nws yeej paub txaj muag thiab nws yeej paub hais tias nws ua txhaum. Tab sis nej yeej tsis muaj txoj kev zam txim, nej tsuas yog hais nws tas li tas li muab nws coj los ua YouTube. Nej cov YouTube nce yog vim li cas? Vim tias yog kuv thiab yog nws los mas nej cov YouTube thiaj nce, cia siab tshaj plaws. Tab sis nws hais rau kuv hais tias nws muaj lub suab luag, vim thaum nws nrog kuv tham, thiab nws nrog Tsheej tham, thiab nws nrog cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas no tham, nws tau kaj siab, nws kaj siab thiab nws muaj txoj kev luag vim yog peb sawv daws nyob teb chaws Amelikas no. Ho thaum nws tham, nws tsis muaj txoj kev kaj siab, nws muaj txoj kev ntxhov, vim hais tias nws ntshai nej cov neeg tim kov. Vim tias nej ib txwm tsis hais lus zoo rau nws ne, nws thiaj ntshai. Yog li no kuv thov kom nej pab hais lo lus zoo rau nws nawb. Nej txhob muab nws coj los hais qhov phem lawm, cia nws xaus mus. Vim hais tias Rhawv kuj yog ib tug neeg thiab os. Nws muaj siab muaj ntsws yam li nej, nws yeej xav tau lub neej zoo li nej, xav tau lub neej sov siab yam li nej, xav nyob lub ntsej muag luag ntxhi, xav nyob yam kaj siab lug. Peb neeg nyob no tsis muaj leej twg tsis xav tau lub neej li ntawd. Yog tias peb nyob tau lub neej kaj siab lub neej sov siab, es lub neej yus nyob raws li yus txoj kev nyob, es tsis txhob mus thuam lwm tus, txhob mus cem lwm tus, hais lus saib tsis taus lwm tus, ces lawv nyob lawm lawv thiaj muaj kev kaj siab. Txawm hais tias koj tsis muaj ib pob nyiaj pab, koj hais lo lus zoo xwb twb txhawb tus neeg ntawd lub zog lawm. Tsis tas li no, nws twb ua rau tus neeg ntawd muaj txoj kev sov siab mus lawm ob peb hnub. Kheej lam ib kiag yam li kuv piv txwv na, yog hais tias thaum koj txoj hau kev tw, koj txoj hau kev kawg lawm, peb kuv xav tias peb ua neeg nyob los ntiaj teb no nyias yeej muaj nyias txoj kev nyuaj siab. Thaum koj txoj kev tw na, es koj tsis muaj ib txoj hau kev lawm na, es nyob nyob ib tug neeg cia li cev ib qho nyiaj rau koj, los yog koj nyiaj tsis txaus ib qho khoom es nws muab kiag ib qho nyiaj ntawd rau koj, koj zoo siab tsis txawj tag na. Koj twb zoo siab tias ua kuv twb muaj nyiaj tsis txaus, tiam sis tus neeg no nws muab qhov nyiaj no rau kuv, kuv zoo siab heev li. Yog no koj thiaj tau koj qhov khoom. Kuv xav tias koj yeej xav li ntawd ib yam na. Thaum lub sij hawm koj txom nyem na, thov kom nej muab xav kom dav dav, nej txhob muab xav nqaim. Yog li no kuv thov kom peb sawv daws txawj sib hlub. Txawm hais tias peb yog cov muaj thiab peb tsis muaj los thov kom peb sib hlub. Yog hais tias peb tsis muaj pob nyiaj pab los peb yeej pab tau peb lub dag lub zog. Txawm hais tias peb tsis muaj lub dag lub zog, peb noj mov tas xwb peb yeej rov qab tsau, peb yeej rov qab muaj zog li qub os. Es peb lub zog peb txhob khuv xim. Yog hais tias peb tsis muaj nyiaj, peb nyiaj ob deb peb lub zog muab tsis tau los peb yeej hais tau lo lus zoo txhawb tus neeg no dej siab. Kuv yeej paub hais tias tsis yog kuv ib leeg thiaj ntsib teeb meem xwb, kheej lam cov nav laub nkauj luag tej neeg Meskas, lawv yeej muaj teeb meem ib yam, tiam sis lawv yeej muaj qhov txawj daws txawj mloog. Yog vim li cas Meskas thiaj tsis tshua muaj teeb meem heev? Vim Meskas lawv yog cov neeg tham, lawv tsis zoo li peb Hmoob es xuas pob ntseg mloog xwb, yuav lub qhov muag ntse lawm qhov tsis mloog tus neeg ntawd hais, ces ntes tsis tau lawv tej lus. Tos yog li no Meskas lawv tham lus nrog koj, lawv yuav tsum ua eye contact, lawv lub qhov muag yuav tsum ntsia ntsoov koj, koj lub qhov muag yuav tsum ntsia ntsoov lawv, lawv thiaj ntes tau tias koj yog ib tug neeg dag los tsis dag, koj yog ib tug neeg zoo li cas lawv thiaj paub tag. Meskas lawv tham, lawv ntsia ntsoov qhov muag, lawv tsis zoo li peb Hmoob es yus tig yus ib sab pem, yus tig yus ib sab tod, es yog li no yus thiaj li kawm tsis tau lawv tej lus, ces peb Hmoob thiaj li nyias ua raws nyias siab nyiam, kuv nkag siab kawg. Yog no peb Hmoob nyias thiaj qhav tias nyias txawj, nyias qhav tias nyias ntse, nyias qhav nyias qhov yog, nyias qhav tias nyias qhov zoo xwb. Muaj teeb meem nyob rau peb Hmoob lub neej, tiam sis kuv tsis xav li cas rau nej, vim kuv paub hais tias peb Hmoob tsis muaj kev kawm, vim hais tias peb niam peb txiv lawv yug los, lawv tsis muaj kev kawm ces lawv tsuas cob peb thiab qhia peb li qhov lawv qhia tau xwb. Kheej lam tsis hais leej twg kiag, ib yam li kuv hais piv txwv ib yam li hais tias thaum ub yus yog me nyuam yaus yus kawm ntawv, es yus niam yus txiv twb tsis muaj kev kawm, es thaum yus niam yus txiv mus na, yus mus kawm ntawv na, es yus niam yus txiv lawv muab tau yus tus nais khu qhia yus hais tias ua qhov ntawv no yog Mother's Day los yog Father's Day, es koj nqa mus rau koj mom los yog koj niam koj txiv. Thaum yus nqa los txog yus niam yus txiv twb tsis txawj hais lo lus txhawb dej siab. Yus niam thiab yus txiv hais tias, o, tej ntawd koj nqa los sawv tsev xwb, sawv tsev xwb, khib nyiab xwb pov tseg os. Yus niam yus txiv hais li no rau yus, yus twb zoo siab hais tias yus muab rau lawv, yus zoo siab. Vim lub sij hawm ntawd yus tsis txawj khwv nyiaj ne, ces yus muab li ntawd lawv hais li ntawd xwb yus tu siab. Twb yog lub siab tias ua cas yus niam yus txiv hais li no rau yus, yus twb siv zog ua luaj, yus twb xav tias lawv yuav zoo siab, hais lo zoo tias ua tsaug me ntxhais, koj keej kawg, kom yus thiaj mob siab mus kawm ntawv. Kuv xav tias tsis hais nej tsis hais kuv tsis hais leej twg, tab sis yus tus kheej yus xav li ntawd, yus niam yus txiv lawv hais li ntawd vim qhov lawv tsis muaj kev kawm. Tab sis kuv yeej hais rau kuv tus kheej hais tias yog lwm hnub kuv muaj kuv cov me nyuam, kuv yuav qhia kuv tus me nyuam kuv tsis coj li ntawd. Kuv yuav hais rau kuv tus me tub hais tias, koj ua tau zoo kawg li os me tub, ua tsaug na. Txawm tias nws nqa los yog ib daim ntawv xwb los yus zoo siab yus hais lo lus no, ua rau yus tus me tub nws muaj txoj kev kaj siab, ua rau nws txhawb nws lub zog nws thiaj xav mus kawm ntawv. Yog li no, tos ib txhia me nyuam lawv thiaj tsis mloog lus. Yog tias peb tsis muaj peb lub sij hawm nrog peb tej me tub me nyuam, los yog tsis hais lo lus zoo, ces lawv yeej qaug lub zog, lawv yeej xav mus ua neeg phem. Txoj kev mus ua neeg phem, txoj kev mus ua yam li tsis paub dab tsi lawm, lawv nyob tau kaj siab dua, ces lawv yuav tsum mus ces lawv kawg yuam kev. Tab sis ua neeg nyob yog koj yog ib tug neeg ntsia tawm pom tib neeg lub siab thiab koj ntsia pom tib neeg tus yeeb yam, txoj kev hais lus, koj cheem nws thaum ntawd nws thiaj tsis mus yuam kev deb, nws yeej tig tau rov qab los ua zoo yog koj cob nws thiab koj qhia nws zoo li ntawd. Tos li ntawd nej thiaj xav txawv kuv, kuv xav txawv nej, vim hais tias nej tsis ntsib txoj kev li kuv ntsib. Tej zaum nej kuj yog cov neeg ib txwm yug los muaj niam muaj txiv zoo, ces nej ib txwm tau zoo, nej nyob rau pob nyiaj pob kub, es no nej thiaj tsis paub txoj kev hlub. Tab sis nco zoo hais tias txawm koj muaj ib pob nyiaj pob kub loj loj los koj lub siab tsis zoo, ces koj tsis muaj dab tsi zoo os. Swb tus neeg muaj lub siab zoo, swb tus neeg muaj txoj kev zoo, hais lo lus zoo, nws swb na. Txhua tsav txhua yam yeej rov qab los kawg rau txoj kev happy, txoj kev siab zoo. Yog li ntawd thov kom peb sawv daws sib hlub, thov kom no muab xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias tsis txhob muaj mus ntxiv lawm. Kuv tsuas hais li no rau nej xwb, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yog kuv haiv Hmoob, txawm nej hais tau siab tau qis rau kuv los kuv yeej zam txim rau nej. Txawm nej yuav ntxub kuv los kuv yeej tseem yuav hlub nej, kuv tsis ntxub nej nawb mog. Yog hais tias hnub twg nej muaj kev nyuaj siab, kev txom nyem dab tsi kuv tsis txo nej pov tseg os. Nej hais rau kuv los yog yam kuv pab tau kuv yuav pab. Yog hais tias lub tswv twg kuv muaj kuv yeej yuav qhia nej, ntshe yog nej ho tsis qhia xwb, kuv yuav tsis ntxub leej twg na. Kuv hais li ntawd rau nej. Yog no kuv ua tsaug rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, cov viv ncaus cov nus, nej txhawb kuv dej siab tas zog thiab cov nyiam kuv cov tsis nyiam kuv los kuv yeej ua nej sawv daws tsaug. Kuv tsuas thov kom tswv ntuj foom koob foom hmoov rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, thiab kom nej sawv daws ua dab tsi los tau dab tsi, khwv nyiaj khwv txiaj kom tau nyiaj tau txiaj na. Es kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, kuv zoo siab hais tias cov ntxub los kuj ntxub kuv kawg, cov nyiam los kuj nyiam kuv kawg, cov hais lus phem los kuj hais kuv phem kuv kawg. Tab sis kuv kuj ntsib ob peb tug neeg lawv kuj hais lus zoo zoo rau kuv tom YouTube thiab. Kuv ua tsaug rau tus txiv ntxawm uas nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv tsis nco qab koj tus YouTube channel nkaus li lub npe hu ua Maiv, tab sis mas koj yog ib tug neeg hais lus zoo kawg rau kuv kawg nkaus li thiab. Koj tseem xav tias koj yuav kawm txoj kev zoo ntawm kuv thiab, kuv kuj zoo siab mog. Yog koj xav kawm los yam twg kuv txawj kuv paub koj kuj tuaj nrhiav kuv tus Fev, yog Nkauj Mim Thoj, koj tuaj nrhiav kuv muaj dab tsi mam li tham. Yam twg kuv txawj kuv paub los kuv yeej yuav qhia siab dawb paug xwb, kuv tsis zais siab. Kuv tsuas xav tias kuv qhia hnub no, txoj kev zoo kuv qhia hnub no zoo tshaj. Txawm tias leej twg nyiam los kuj khaws mus siv, tsis nyiam los kuj kav liam, kuv tsis yuam nej na. Yog li no, peb ua neeg nyob, kuv tsis hais lo lus hnub no, kuv tsis qhia hnub no, qhov kuv nyob kuv lub siab, nws zoo li cas kuv tsis hais tawm. Tsam tag kis kuv kuj tuag los kuv kuj tsis paub, tsam nag kis kuv kuj tsis nyob los kuv kuj tsis paub. Tiam sis kuv xav hais tias cov lus kuv hais no hnub no ne, ib txhia xav tias kuv lam hais lus muaj plhus, hais lus qhav theeb, kuv lam coj tsis zoo li ua li no nej hais nej. Tab sis kuv xav tias cov lus kuv hais no nws yeej yog cov lus tseeb. Yog hnub twg nej txoj kev ua ke, nej mam li rov qab muab kuv cov lus no coj los tig xav, mam muab coj los mloog seb puas yog li kuv hais. Tab sis yog hnub twg nej txoj hau kev tws lawm, nej tuaj ntsib kuv los tau mas. Yog yam kuv pab tau nej, tsis hais lub laj lim tswv yim, lub dag lub zog kuv yuav tsis khuv xim. Yog ua txhaum rau peb Hmoob txhua leej txhua tus, kuv txaus siab. Kuv hais li ntawd na. Yog li no, kuv tsuas xav tias kuv yug los ua ib zaug neeg xwb, kuv tsis xav tias kuv yuav los ntxub leej twg, yuav los cem leej twg, tsis tau leej twg os. Tab sis qhov hnub ib kuv tau hais live ntawd, kuv tau rho qhov nyiaj nplawm no tsis yog hais tias kuv ua saib tsis taus nej, vim nej yeej hais nej, kuv thiaj li muab coj los hais rau nej tias yog nej xav tau ces nej mus li ntawd. Tsis yog nej txawj xav, nej yuav tsum tias o, muaj lwm tus ua li no tub sab li no lawm, nws yog qhov txoj kev tsis zoo. Peb yuav tau qhia peb cov neeg kom lawv txhob ua li ntawd, thiab cov ntaus los tsis txhob muab ntaus li ntawd ntxiv lawm. Tab sis kuv hais tau tias yog Rhawv ua tau ib tug neeg zoo tiag, tej zaum Rhawv thiab kuv ob leeg yuav koom tes tau, wb yuav los qhia tau rau neeg ntiaj teb paub, tej zaum Rhawv yuav los pab tau cov neeg haus yeeb haus tshuaj, cov neeg tub sab, kom lawv txhob ua li ntawd. Ho ntawm kuv tus kheej, tej zaum kuv kuj yuav los qhia tau tib neeg kom coj lub siab loj, coj lub siab dav, zam txim rau lwm tus. Thaum ib tug neeg txom nyem lawm, nws quaj pw ntsia ntuj, qw thov lub ntuj lawm, yuav tus ntsia pom tus neeg ntawd, yuav tau hlub nws, tau rub nws, tau pab nws na. Yog li no tseem cov me nyuam ntsuag los peb yuav tau hlub, lawv tsis muaj niam muaj txiv, lawv niam lawv txiv tuag, vim yog tias lub ntuj qee lawm xwb. Tsis zoo li txoj kev mus ua qhua, lawv mus ua qhua lawv rov qab los, koj lawv xaiv tsis tau lawv lub neej txoj hmoo los li ntawd. Yog li no tus neeg dig muag los tej los peb yeej yuav tau hlub lawv, vim lawv tsis xav tau los zoo li ntawd, tiam sis lub ntuj tsim lawv los li ntawd lawm, peb yuav tau hlub lawv. Kuv tsis ntxub leej twg, tus zoo li cas los kuv yuav hlub tag, vim nws yog kuv Hmoob, nws yog kuv haiv neeg, kuv los yeej yog Hmoob ib yam. Kuv thiaj xav kom peb sib hlub, thiaj xav kom peb sib pab. Yog peb txawj hais ib lo lus zoo txhawb ib leeg, qhov no yog qhov peb yuav mus tau deb tshaj. Yog peb muaj laj lim tswv yim, peb sib koom siab, peb sib ntaus tswv yim, qhov no peb yuav mus tau deb tshaj. Li zoo li ntawd na, txoj kev sib cav sib ceg saum huab saum cua ua rau txaj muag, nws yog qhov tsis zoo. Tab sis nej nco hais tias tos tsis thaum kuv los muab cov nyiaj ua ntawd, kuv twb hais rau nej tias kuv kub lawm no ne, kuv twb hais rau nej kuv twb muab tau ob lub vij rau nej los nej yeej hais tib co lus qub xwb. Yog li no kuv thiaj li tau hais, muab cov nyiaj no ua ntawd tsis txhais tias kuv muab coj los qhav theeb los yog saib tsis taus nej, yuav los mus ua kom nej sib ntaus sib tua li tus thaub ruam ruam na hais na. Kuv tsis zoo li ntawd. Kuv xav tias nws yog ib tug neeg nyob teb chaws Amelikas nws ntse thiab, tab sis muab hais los nws tseem ruam tshaj kuv. Yog li no, tsam nws ua tau li ntawd los kuv yeej zam txim tau rau nws. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Tam sim no nws muaj tus kab mob li no lawm los kuv vam thiab cia siab tias nws dhau mus sai sai kom peb sawv daws yuav mus laj mus kam mus ub mus no. Tej zaum lub sij hawm no yog lub sij hawm muaj kab mob, ces peb tsis muaj dab tsi ua ces peb thiaj los sib cav sib ceg, pom tsis tau ib qho dab tsi ces thiaj muab coj los hais ua luj liam xwb. Es kuv thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo tag nrho rau txhua leej txhua tus na. Yog hais tias tom ntej no nej tsis muaj tswv yim dab tsi nej xav kom kuv pab tswv yim los kuv yeej pab tau kawg. Kuv lub tswv yim no nws khiav 24 xuab moos. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, thov kom peb sib sib hlub, txhob sib cav sib ceg, tus txhob hais lus saib tsis taus ib tug lawm. Peb ces ua neeg nyob ib tug yeej zoo tsis txhaj ib tug os. Tab sis ntawm yus daim tawv, ib tib neeg no txhob ntsia nram luag daim tawv xwb. Koj yuav tsum ntsia mus tom, ntsia kom tib tob ti hauv luag lub plawv, koj thiaj paub lawv tus cwj pwm. Lo lus xwb ces yus hais li cas los yeej hais tau na. Tab sis ib nrhiav ib tug neeg kom nws hais lo lus tseeb tseeb, thiab ib tug neeg kom nws qhia qhov tseeb tseeb hais lus tseeb tseeb, tsis tshua muaj los. Feem coob ces cov neeg zoo, yog koj xav tau ib tug neeg zoo, ntsib cov neeg zoo, koj yuav tsum coj zoo koj thiaj ntsib cov neeg zoo. Ho yog koj yog ib tug neeg phem, ces koj yuav ntsib cov neeg phem nws zoo li koj. Vim lub ntuj no nws yeej muaj qhov muag ntsia, nws ntsia hais tias yog koj yog ib tug neeg nyiam zoo, ces nws thiaj coj cov neeg zoo los rau koj, ces koj thiaj tau cov phooj cov ywg zoo os. Ho yog koj yog ib tug neeg phem thiab hais lus phem, ces koj yuav tsis muaj cov phooj ywg zoo vim rau qhov luag yog neeg zoo luag tsis xav nrog koj, kom luag puas koj thiab na. Lawv zoo li ntawd na. Ces peb ua neeg nyob no koj zoo li cas ces koj mus ntsib cov zoo li ntawd thiab xwb os. Es nyob zoo rau nej na, es kuv mam ntsib nej dua.